Cambodian Basic Course, Unit 9, Basic Dialogue. ធ្វើដូច្នេះហៅថាម៉េច? គេហៅថាទៅសេ? ថាតាមខ្ញុំទាំងអស់គ្នា, ខ្មែរ ពិបាក សរសេរ. ខ្មែរពិបាកទៅសេ? ឥឡូវ ដាក់ ពាក្យ សួរ ក្នុង ឃ្លា នេះ ខ្មែរ ពិបាក សរសេរ. ឥឡូវ ដាក់ ពាក្យ សួរ ក្នុង ឃ្លា នេះ ខ្មែរ ពិបាក សរសេរ. ខ្មែរសួរទៅសេ? ល្អ, អ្នកបន្ទាប់ថាឃ្លាដដែល. ល្អ, អ្នកបន្ទាប់ថាឃ្លាដដែល. ខ្មែរសួរទៅសេ? ឥឡូវដាក់ពាក្យខ្មៅដៃនេះ. ឥឡូវដាក់ពាក្យខ្មៅដៃនេះ. ខ្មៅដៃនេះសួរទៅសេ? អ្នកបន្ទាប់ដាក់ពាក្យពិបាក. អ្នកបន្ទាប់ដាក់ពាក្យពិបាក. ខ្មៅដៃនេះពិបាកទៅសេ? ដាក់ពាក្យខ្មែរ. ដាក់ពាក្យខ្មែរ. ខ្មែរពិបាកទៅសេ? ដាក់ពាក្យហ៊ាន. ដាក់ពាក្យហ៊ាន. ខ្មែរពិបាកហ៊ានហ៊ានខ្មែរមិនពិបាកទេមែនទេ? ហ៊ានខ្មែរមិនពិបាកទេមែនទេ? Dialogue and variations for comprehension. Basic dialogue. ធ្វើដូច្នេះហៅថាម៉េច? គេហៅថាទៅសេ? ថាតាមខ្ញុំទាំងអស់គ្នាខ្មែរពិបាកទៅសេ? ខ្មែរពិបាកទៅសេ? ឥឡូវដាក់ពាក្យសួរក្នុងឃ្លានេះខ្មែរពិបាកសរសេរ. ខ្មែរសួរទៅសេ? ល្អ, អ្នកបន្ទាប់ថាឃ្លាដដែល. ខ្មែរសួរទៅសេ? ឥឡូវដាក់ពាក្យខ្មៅដៃនេះ. ខ្មៅដៃនេះសួរទៅសេ? អ្នកបន្ទាប់ដាក់ពាក្យពិបាក. ខ្មៅដៃនេះពិបាកទៅសេ? ដាក់ពាក្យខ្មែរ. ខ្មែរពិបាកទៅសេ? ដាក់ពាក្យហ៊ាន. ខ្មែរពិបាកហ៊ាន? ហ៊ានខ្មែរមិនពិបាកទេមែនទេ? Variation 1. ធ្វើដូច្នេះហៅថាម៉េច? គេហៅថាមើល. ថាតាមខ្ញុំទាំងអស់គ្នាខ្មែរពិបាកមើល. ខ្មែរពិបាកមើល. ឥឡូវដាក់ពាក្យស្រួលក្នុងឃ្លានេះខ្មែរពិបាកមើល. ខ្មែរស្រួលមើល. អ្នកបន្ទាប់ដាក់ពាក្យអង់គ្លេស. អង់គ្លេសស្រួលមើល. ឥឡូវដាក់ពាក្យសរសេរ. អង់គ្លេសស្រួលទៅសេ? ដាក់ពាក្យពិបាកវិញ. អង់គ្លេសពិបាកទៅសេ? អ្នកបន្ទាប់ដាក់ពាក្យខ្មែរ. ខ្មែរពិបាកទៅសេ? ឥឡូវដាក់ពាក្យមើលវិញ. ខ្មែរពិបាកមើល. ល្អ, មិនពិបាកទេមែនទេ? Variation 2. ធ្វើដូច្នេះហៅថាម៉េច? គេហៅថាទៅសេ? ថាតាមខ្ញុំទាំងអស់គ្នាខ្មែរស្រួលទៅសេ? ខ្មែរស្រួលទៅសេ? ឥឡូវដាក់ពាក្យខ្មៅដៃនេះក្នុងឃ្លានេះខ្មែរស្រួលទៅសេ? ខ្មៅដៃនេះស្រួលទៅសេ? ល្អ, អ្នកបន្ទាប់ដាក់ពាក្យពិបាកក្នុងឃ្លាដដែល. ខ្មៅដៃនេះពិបាកទៅសេ? ឥឡូវដាក់ពាក្យខ្មៅដៃលឿង. ខ្មៅដៃលឿងពិបាកទៅសេ? ដាក់ពាក្យខ្ញុំ. ខ្មៅដៃខ្ញុំពិបាកទៅសេ? ឥឡូវដាក់ពាក្យស្រួលវិញ. ខ្មៅដៃខ្ញុំស្រួលទៅសេ? ដាក់ពាក្យខ្មែរ. ខ្មែរស្រួលទៅសេ? ស្រួលណាស់អញ្ចឹងមែនទេ? Substitution drills. Drill A. ខ្មៅដៃនេះពិបាកទៅសេ? ខ្មៅដៃនេះពិបាកទៅសេណា? ខ្មៅដៃខ្ញុំ. ខ្មៅដៃខ្ញុំពិបាកទៅសេណា? ខ្មៅដៃលោក.ខ្មៅដៃលោកពិបាកទៅសេណា? ខ្មៅដៃលឿង.ខ្មៅដៃលឿងពិបាកទៅសេណា?
Khmer đại nâng. Khmer đại nâng phụ bà ra xe. Khmer đại lục hù. Khmer đại lục hù phụ bà ra xe. Khmer đại nì. Khmer đại nì phụ bà ra xe. Drill B. Khmer đại nì phụ bà ra xe. Khmer đại nì phụ bà ra xe. Bịa nì. Bịa nì phụ bà ra xe. Clear nì. Clear nì phụ bà ra xe. Mơ. Clear nì phụ bà mơ nè. Bật toát nè. Bật toát nì phụ bà mơ nè. Tập bò nè. Tập bò nè phụ bà mơ nè. Mì hiền nè. Mì hiền nì phụ bà mơ nè. Tập xe. Mì hiền nì phụ bà ra xe nè. Khmer đại nè. Khmer đại nì phụ bà ra xe nè. Drill C. Khmer mình phụ bà hiền nè, mẹ nè. Khmer mình phụ bà hiền nè, mẹ nè. Mơ. Khmer mình phụ bà mơ nè, mẹ nè. Xe. Khmer mình phụ bà ra xe nè, mẹ nè. Anglê. Anglê mình phụ bà ra xe nè, mẹ nè. Mơ. Anglê mình phụ bà mơ nè, mẹ nè. Hiền. Anglê mình phụ bà hiền nè, mẹ nè. Khmer. Khmer mình phụ bà hiền nè, mẹ nè. Response drills. Drill A. Model. Khmer xua hiền mẹ nè. Bạn. Bạn khmer xua hiền. Drill. Khmer phụ bà hiền mẹ nè. Bạn. Bạn khmer phụ bà hiền. Anglê xua mơ mẹ nè. Bạn. Bạn anglê xua mơ. Khmer đại nè phụ bà xe mẹ nè. Bạn. Bạn khmer đại nè phụ bà xe. Biết nâng nghe yul mẹ nè. Bạn. Bạn biết nâng nghe yul. Drill B. Model. Khmer xua hiền mẹ nè. Tê. Tê khmer mù xua hiền nè. Drill. Khmer phụ bà hiền mẹ nè. Tê. Tê khmer mù phụ bà hiền nè. Anglê xua mơ mẹ nè. Tê. Tê anglê mù xua mơ lê. Khmer đại nè phụ bà xe mẹ nè. Tê. Tê khmer đại nè mù phụ bà xe lê. Biết nó nghi vô mẹ nè. Tê. Tê biết nó nghi vô lê. Drill C. Model. Lúc vô lê. Vô. Bạn khiêm vô lê. Lúc vô lê. Vô. Bạn khiêm vô hai. Drill. Lúc họ biết nó khơi nè. Khơi. Bạn khiêm hôm khơi nè. Lúc họ biết nó khơi nè. Khơi. Bạn khiêm hôm khơi hai. Lúc sẽ đạp xong nuôi mà nè. Bạn. Bạn khiêm sẽ đạp xong nuôi mà nè. Lúc sẽ đạp xong nuôi mà nè. Bạn. Bạn khiêm sẽ đạp bàn hai. Kìm bạc sẽ phơi đi. Bạn. Bạn kìm bạc sẽ phơi đi. Kìm bạc sẽ phơi đi. Bạn. Bạn kia bạc sập hầu. Lúc hú một phê đi. Một phê. Bạn lúc hú một phê đi. Lúc hú một phê đi. Phê. Bạn lúc hú phê. Drill D. Respond as directed. Xong tha tam khi nhầm. Khám ai xua liền. Khám ai xua liền. Bị ếch khỏi kia bằng ọc khám clear ní. Biết hiền. Biết hiền anh lê tha mấy. Anh lê tha learn. Xong tha clear tặng ọ. Mà đoàn tiền. Khmer xua hiền. À lấy đạp biệt bà bạc không clear này. Khmer bà bạc hiền.
Difficult. Khmá tham ấy. Khi tha bà bá. Bị nghe. Miền này tham ấy. Miền này tha xua. Xong xua khá nhầm. Ta khmá bà bá ta xe đấy. Khmá bà bá ta xe đấy. À lỡ xong xoay xong nua nâng bà. Bà khmá bà bá ta xe. Xong tham à rong tiền. Công phở bịa bà. Khmai bà bạ ta xe. À lấy đạp bịa ông lê không clear nè. Ông lê bà bạ ta xe. Bịa ấy môn kê bằng ọc không clear nè. Bịa ông lê. Bịa ông lê tha mấy. Ông lê tha English. Xong tham à đoàn tiền. Ông lê bà bạ ta xe. Ông lê bà bạ ta xe. Mình bà bạ đây mẹ nè. End of Cambodian Basic Course, Unit 9.